Мин 1959 сыллаахха үлэлээбитим. Үлэлиирбэр пиэрмэлэр алаастарынан бытарыйан олорор этилэр. Көрдүгэннээҕинэн, хомустааҕынан, тугулаайынан, муосталааҕынан куула эбэнэн олороллоро. Урукку үлэлээбит ыанньыксыттары ахтан-санаан ааһыаҕын. Көрдүгэннээххэ Местникова Матрена Николаевна Местникова Анастасия Николаевна, Местникова Окоемова Акулина Николаевна, Местникова Елена Владимировна ыанньыксыттаабыттара. Тас үлэтигэр Барааска Иван Павлович, Барааска Василий Прокопьевич от тиийэбит. Хомустаахха Тугулаайга Карманилова Устинья Львовна, Барааска Марфа Максимовна, Бараскова Мария Тихоновна, Бараскова Степанида Павловна, Тарвыкина Татьяна Ефремовна дояркалаабыттара. Тас үлэтигэр Барасков Гаврил Иннокентьевич. Мин 1994 сыллаахха Ааманнан Майа хотоҥҥо саас буолуон дылы учуотчутунан үлэлээбит, үүт туппут. Онтон саас ньиэрэ көрөөччүнү ылбыттара. Онтон ыла хаһан сопхуос эһиллиэн ньиэрэ көрбүтүм. Онно ити Саһарха ньиэрэгэ нөҥүө дьылбан ыстаарыстаны талбыттара. Онтон ыла биһи чисто элбэх буола үлэлээппит. Владимиров Миша, Бэстиргэ Баанньа, Слепцов Киэсэ, Бараскова Стинья, Гоголева Настя, Пестрякова Маша, мин онно Бараскова Синя. Онно аспытын оҥорооччулар кимнээх Шулов Иван Павлович уонна Местников Моисей Моисеевич, отто саах таһаараччыбыт Дьасковскай Игорь этэ. Мин это бу дойдубар кэлбитим сыҥчыга усаҕын икки сыллаахха очулга Карл Маркс сопхуос Эрдэҕинэ дойдубар баран олохсуйуубун диэммин алтаҕа биллэрбитим. Ону өйөөннөр чэкирдик дойдугун быс, уол оҕо дойдутугар тиийиэхтээх. Миин манна икки механизированнай хотоҥҥо механикынан анаан ыыппыттара. Оччолорго маяк уонна кустук диэн икки механизированнай хотон баар. Полный механизация. Ону көрөр-истэр үлэһит наада диим. Мин онно ананан кэлбитим, 12 сыллаахха. Оттон дойдуга кэлбит киһи быһыытынан үлэлээн-хамсаан киирэн бардаам. Биһиги оттон 1975 сыллаах оскуоланы бүтэрэн баран школа производства вуз диэнинэн манна үлэлгэ кэлбиппит аан бастаан. Ол туһунан Бития Ивановна кэпсиэҕэ. Ол кэнтэн мин бу тыа хаһаайыстыбатын ветеринарнай отделениета киирэммин ветеринар үөрэҕин икки аҥар сыл үөрэнэн бүтэрэн бараммын, икки сыл Сунтаарга бэйэм баҕабынан бараммын үлэлээн стажировкаланан атын дойдуну кытта билсэн, ылан дойдубар кэлэрбэр элбэх уопуту мунньунан кэлбитим. Бу үлэлиирбэр миэхэ манна үлэлиирбэр наһаа көмөлөспүтэ. Антах үлэлии сылдьар кэмнэрбэр мин үчүгэйдик үлэлээммин ситиһиилээхтик үлэлээммин эмиэ бу нэһилиэк депутатыгар талылла сылдьыбытым. Уонна эдэр коммунист хаһыакка бу элбэх сүөһүнү эдэр ыччат сүөһүнү тилиннэрэрбит ырыа сүөһүлэри хаһыакка хайдыбытын эдэр коммунистка. Инньэ гынан манна кэлэрбэр миэхэ чэпчэки этэ. Барытын билэн-көрөн олороллор этэ. Ытыс үрдүө түспүтүм кэлэн. Дьигинэр тобу дойдубут. Манна кэлэн баран тулаайах маамаҕа алтаҕа тулаайах хаалан Муудай оскуолатыгар баар. Манна условиям суох буолар. Онно Муудай оскуолата 76 сыллаахха бүтэрбитим. Ону онно эмиэ эмиэ доярка биир урукку оҕолор бары онно үс сыл дояркалаабытым. Онно да үчүгэйдик үлэлээбитим. Оройуон Сэбиэтин да депутата гын боттум. Мантан бу нэһилиэктэр ким баара? Киниити э аҥам буолар Окунечка Софья Михайловна эмиэ депутат этэ мантан. Оннук үлэлээбиппит үчүгэй Бу Бахсыга кэлбитим, 73 сыллаахха киин буолан кэлбитим. Онтон 78 сыллаахха манна бастаан Туох диэн били самоучка осеменаторынан үөрэх киирбитим фермаҕа Кустукка. Аха, онтон 79 сыллаахха Марха бараммын үс ый осеменатордар курстара үөрэнэн туох свидетельство ылан кэлбитим. Онтон ол күнтэн бу күҥҥэ дылы үлэлии, осеменаторынан үлэлии сылдьабын диэх. Биичэ 1971 сыллаахха оскуола производства уонна бус диэн девиһинэн аан бастаан биһиги бу производство үлэлии тахсыбыппыт. Муодай оскуолатын бүтэрэн бараммыт Онно бу мин Рашка Марианна, Попова Варя, Севская Катя, Виктор, Егор Яша, Соргу Машурова, Пестрякова, Варя, Сиса Варя буолан тахсыбыппыт. Биһигини онно туох баҕалаах айылыкка илдьибиттэрэ. Онно тиийэммит бу наставник Марфа Ильинична Местникова этэ уонна Василий Петрович Слепцов бааллар этэ. Кинилэр дьэ сүбэлэринэн-амаларынан биһиги Амыстаанньа хаһан даҕаны сүдүгү үлэлээбит оҕолор тахсан дьэ онно үлэлээбиппит. Мин олох кыра эрдэхпит үлэлиибин. Ийэбэр наар көмөлөһөр этим. Бэһис кылааһы бүтэрэн кэлбитим кэннэ 15 сынаҕа туттаран биспиттэрэ дайааккалаа диэн. Наасыырда кыайан турбат турнаат таһыллан турар этим. Онтон наар хайын аайы дайаакка оһолгуйар этибит. Босхоха диэн. Таҕыстыбыт эрэ хасыыр ээ таххыбыт хасыы күммүтүгэр биригэдьиир кэлэр. Биригэдьиири наһаа бааһа көрөр этибит. Үлэлэтээри. 76 сыллаахтан үлэлиибин, амыстан үлэлээбитим. Слепцова Татьяна Михайловна баар этэ, Өлөөнө баар этэ, мамам баар этэ, Анастасия Семеновна баар этэ. Итилэри кытта Тиҥэ, аны тиҥэһэ биэрбиттэрэ. Мин 1906 сыллаахтан холкуоска Карл Маркс холкуостан холкуоска үлэҕэ киирбитим. Онтон ыла дьэ хара үлэҕэ эриллибитэх бааттым. Оттон ол кэнниттэн үс сыл устата улуус сүүрүк аттарын баайсыбытым. Онно ол биһиги биһиги дойду ата Чуораанчык диэн ат республика рекордун олохтообута хас да сыл уонча сыл турбута. 800 метра боруода аттар кэлин үөскээннэр олор кыайбыттар. Ити ол Красильников Иннокентий Егорович диэн киһи сылгынан наһаа хайыыр этэ, сөбүлээн дьарыктанар этэ. Ол киһи уонна Слесарь Петр Иванович чааһынай оҥостоору сылдьар атын илдьэ баран баайан үс сыл устата рекорд олохтоон хаста да это ол сүүрэн тухары квартира республика бастаабыта. Манна була маякка кустукка үлэлээбитим. Хаамай ыарахана диэн ити дьоннор да кэпсээбиттэрэ буолуо сыыппараны мэлдьи үчүгэйдик өйдөөбөтүм саасыраатта. Хаамай ыарахана диэн сыбах этэ. Мин санаабар сыбах. Уһун аатыраммын наар мин иккиэн нэрдээх бочком суоһурдуллар даҕаны да күрдьэххэ баһаах баан биэрэллэр, ону мин үөһэ тураммын ыламмын үөһэ ылбыт. Алталыы иһиттэрин миэтэрэлээх таамбыллары ыһыгыбыт үөһэттэн аллараттан. Дьэ хаамай ыарахан олоҕуттан эдэр буоллахпыт дьин үлэни кыайар этибит. Онно онно тугу кэпсиэххэ үлэни дэлгир этибит. Онно чи бэйэм туспун кэпсээтэхпинэ Оскуола кэнниттэн туох оскуола үрдүк оскуола производство үрдүк үөрэх девиһинэн эмиэ кылааһынан манна холбоска илии кэлбиппит. Оччолорго холбос этибит, туох тула уонна холбос этибит. Председателбит Лыткин Василий Сергеевич этэ. Инньэ гынан биһиэхэ сеттон сыллаахха Кылааһынан тахсыбыппыт, Алаҕартан манна биһиэхэ кэлбиттэрэ Академичка Мария Петровна, Лыткина Дарья Ивановна, Тимофеева Дора Михайловна, Сорокова Ирина Ивановна. Ити курдук Чаппараттан кэлбиттэрэ, кыргыттар. Уонна сорохпут буоллаҕына туохха барбыттар этэ. Эмиэ комсомол туохха Уус Маайаҕа, Нуотараҕа Онно баран биир сыл кыстаан кэлбиттэрэ субай сүөһүгэ. Онно эмиэ сорох ыччаттар бытанна барбыттара. Аҕыһын сыллаахха дуу, аҕыһын түөрт сыллаахха дуу тэрилтэттэн холкуоска такыы диэн проект буола сылдьыбыта. Ол онно бу Кустук фермаҕа биир сыл дуогабардаһан таххыбытым. Онно ол туох миэбэл иҥин фондата диэн этэ. Истиэҥкэ миэбэл ылаарыбын биир сыл таххыбытым, балтараа сыл үлэлээбитим. Ону Кустук фермаҕа түбэспитим, онно наставник Мааппа Ильична этэ. Уонна бу манна үлэлээбит кыргыттар бары бааллар. Агафья Васильевна уонна ким Анастасия Николаевна уонна ким этэй? Туйааралаах иҥэн Настя ким саах баһааччыбыт Андрей Мохначевскай оҕонньор этэ уонна Норбаһыт Тарбукин Василий Васильевич этэ. Аҕам биир сылтан үлэлээтэ Лэвиэтте хаалаабытым күһүн. Кимниин Окоемова Александралыын, Подгуговнаан онтон манна Толооҥҥо көһөрөн аҕалбыттара. Оннук уопсайга олороммун дьэ бастаан борооску көрбүтүм. Онтон кэнники Маякка доярканан барбытым. Онно чэ Маякка чэ батүллээппит. Ким Мария Игнатьевна, Василий Филиппович, Анна Сергеевна буолум. Анна Сергеевна наставнигынан туохтаҕына биһигини онно үөрэтэн Василий Филиппович тиниккиэн. Он 1985 сыллаах кэлбиппит. Кэлбитим. Бүгүн кэргэн баран суруйан Германия этэ. Мин булаанна тутууга киирдэм. Мунна тутууга үлэлээппит. Бу бу бастан баһан этэ. Оттон статуоппут, толкулу буолбуппут. Биһи быллаана урут тонуһу бүтэрдим даҕаны хаппуоска тахха диэн буолар этэ. Ити мин быллаана һэттэ һэттэ аллаахха Мугудайга бүтэрбитим. Онно Кэскил фермаҕа кэлбитим бастаан. Онно оттон кырдьаҕастар этэ бары. Ветераннар үлэлии дьаллар этэ. Чорготон пенсия таххалыктара буолуо. Кимнээх Анна Сергеевна диэн этэ доллас. Анна Сергеевна ким Анастасия Семеновна чэ бары кычаастар Василий Филиппович игин Марфа Ильична игин бары бааллар этэ кэскилгэ. Онно эдэрдэртэн Пестеркова Софья Михайловна баар этэ. Муннаар кинини кытта дьамнаттан дояркалаабытым икки сыл. Туох тоннотон бэтэрээннэри кытта хаалсымаары биһиги түсүһү да түсүһү. Үлэлээ да онно кырдьаҕастар кырдьык биһитини үлэҕэ уһуйдахтара дии. Хомустаахха Тугулаайга Карманилова Устинья Львовна, Барашка Марфа Максимовна, Барашкова Мария Тихоновна, Барашкова Степанида Павловна, Торгукина Татьяна Ефремовна дояркалаабыттара. Тас үйэтигэр Барашков Гаврил Иннокентьевич, Барашков Прокопий Спиридонович, Тарбыкин Василий Васильевич Первэй. Оттон Куула Эбэҕэ дояркалар Сокольникова Елена Степановна, Сокольникова Майя Ильинична, Сокольникова Мария Егоровна, Сыромятникова Парасковья Семеновна, Местникова Марфа Петровна дояркалаабыттара. Муосталаахха Ульяна Слепцова Татьяна Михайловна, Савина Анна Дмитриевна, Савина Анна Егоровна, Пестрякова Майя Николаевна, Местникова Мария Спиридонова үлэлээбиттэрэ. Оннук үлэлээбит хас сыл аайы биһиги ньирэй көрөр аманы мин ньирэй көрөн кустукка таһаарбыттара. Онно кустукка таһаарбыппын биэһэнниири биир уйаҕа хаайан кэбиһэбит. Уйалар кыраҕыс баҕайы. Онаамына илиибин кыайан ньирэйдэрэ хаппакка илиим көрсө барыта баас бөҕө буолбута айахтарыгар иһиммэппин. Онно хаамыы үчүгэйдүүлээбит биһиги бэтэринээрбит Бэстирикэм Никиппер этэ. Ола быраас курдук этэ. Манна киһини иһиллиир бурдуктугун иилэ сылдьар. Ону миэхэ мин биин үөрүүм диэн киниэхэ махтанарым диэн биэһинниирэттэн биинниирэ булан ылбыта. Сүрэҕин аҥар кылаапына хайаабыт эрэ диэн эмтээн, укуоллаан, отохтон хаалбыт этэ. Онно хасыда Никииппэ кэлбитин эттээн, ниирим охто хаалбыт, ону Никииппэ сразу ылан туох да быраас курдук иһиллээ да иһиллээ көрдө көр буолла. Ону сүрэҕин аҥ кылаапана кыараҕас диэтэ, хардары диэтэ, тыынара буолсука. Ол онно диэмтэн туруора үтүөттэ о ниирэппит. Ниэнэ маннайгы көрүүбүн ола ниирэ өлөрбөтүм биэһэн ниирэппин иирдэн ити саһархаа көһөн хаалла. Оччолорго ити Марфа Ильична Кустук фирма старшая, наставник, эдэр эдэр ыанньыксыттары үбүлээн-амалаан, ирдээн үлэлэппитэ. Маякка оччолорго Алексей Василий Пипович ол эмиэ алта даякканы туохтан баһылаан-көһүлээн сүбэлээн-амалаан үлэлэппитэ. Үрдэ үчүгэй коллектив этэ. Коллективтэрэ иккиэн Бу маны биһиэхэ Чаппараттан консультация биэрэр врачтардаах этибит. Олор көмөлөрүнэн биһиги бу аҕыйах сыл иһинэн бары туруулаһан үлэлээбит дьоннор үскэ үлэлээммит бу бір сүбэһи суох оҥорбуппут. Мин онон олох диэн туттабын. Маннык улахан үлэни дойдуга быһаарсыбыппыттан. Эн-тон элбэх этэ. Эн бэйэн кыайаргынан, төһө сатыыргынан эмтииргэр условия барыта баар этэ. Инньэ гынан биһиэхэ наһаа үчүгэй этэ. Мин холобур ол миэрэ ыарыйдаҕына эҥин укол уколларым улахаттыга барыта бааллар. Күнү быһа хотоҥҥо сылдьабыт. Хотоммуту горячай тэриллэр. Инньэ гынан хотонтон тахсыбакка үлэлиир этибит. Онтон 1982 сыллаахха манна кэлбитим. Кэскил ферма э Бастаан кэлэммин Кэскил ферма үлэлээбитим. Онно Кэскиллэр да оччолорго чуолаат үлэлии сылдьаллар этэ. Мааппыйдысына гимналлара. Агафья Васильевна. Онтон буолла 1983 сыллаахха Хаҥа Маяк ферма аҕа киирбиппит. Хотоҥҥо механизированнай. Наһаа үчүгэйдик оттон сүбэлээн-амалаан бары үчүгэйбээтик үлэлээппит сайын онтон күһүнүн баллаана да кэскил хотон хаҥа тутулла турар этэ. Это тутуллан аны биһи баҕалаахтан күрдьэх сүгэ-сүгэби киирэммит ити хотон харатын сыбааммыт чэбэтин отто олоххо киирэргэр эмиэ биһи үлэлээтэхпит дии. Оны хабыс саҥа олорботун кырыллыбытынан хотоҥҥо үлэлээбиппит наһаа үчүгэй этэ. Олох киэһэ үлэлээн бүтэн бараммыт баанньыктанан бараммыт дьиэбитигэр барар этибит. Тоҕо барыта соҕус саҥа этэ. Егор Яшин нуормаһыттыыр. Онтон кураанах хайалыкка бараммыт. Кураанах эбээ баран сайылаабыппыт. Ол күһүнүгэр манна манна ферма кэлэмминэн уопсайга олорон эрэ. Уопсайга кэлэммит тоҕон өлө ыспыппыт. Сатаан оһох тоттубат этибит. Эгэ лаай буһарыахпыт дуу, интернакка үөскээбит Онтон кустук фермаҕа көспүппүт. Устудьуонньук бөҕө буолбута. Устудьуоннар туппуттара. Ол кэнниттэн кэлэммин армия бааттым. Ол кэнниттэн хэт миэскэ кэлээт даҕаны туохтаабытым кэскил хотоҥҥо киирэн саахтаары сылдьыбытым. Ол онно сүрдээх үлэһит дьоннор кытта үлэлээбитим. Онно Олеся Васила, Василий Филипповичтааннаах, Сокольникова Анналаах салаатталарынан ол хаҕана биир гынар этэ, сүөһү боотурар этэ. Биһи хаамай мүччүргэннээхпиттэн кимниин Агашалыын Кини ханна эрэ барбытыгар биир ынаҕы алаастыыр диэн ынаҕы ытан хаалбыта. Ону кэлбитин кэнниттэн оҕуһунан состорон таһаараммыт, хаха быһаҕынан иһэн хайытаммыт, икки игирэ оҕону орооммут, хайаабыппыт. Ынах буолбуттара. Сопхуос ыһыллыытыгар онно ынах буоланнар дьоҥҥо барыталаабыттара. Оннук баар. Уонна бүтүн ферманан биир түүтэ суох итэҕэс ньирэй төрөөбүтэ. Биир нэдиэлэни быһа бэрилээбитэ. Ону арай биир сарсыарда киирбиппит адьас куттана-куттана эппит тарда-тарда киирэр этибит наар. Киирбиппитигэр арай хаҥата суох барбыт этэ. Бары ытабыл боҕотор. Ол хаҥабытын суохтаах а так наһаа куһаҕаннык бэриллибит итэҕэс Дьоннук хас биирдии үлэҕэ тыстыбарга уйадыйан барытын бары эппитинэн-хааммытынан эдэрчилэппитинэн үчүгэйдик Этиһиҥ диэн суох сүрдээх сомоҕо буолар этэ. Онтон биһи манна биирдии бэйэбит отто уон аҕыстыы сүөһү туппуппут ыанынаҕа. Бары даҕаны оттон тыа тыаҕа үөрэнэ улааппыт оҕолор быһыытынан хара үлэни билэр буоллахпыт дии. Ол гынан баран оннук улахан доярка буолбатах этибит. Холобура мин дьиэ кэргэммэр аҕыйах сүөһү туох сүөһү баар буоллаҕа дии. Аҕыйах ынахтаах, биир ынахтаах этибит. Улаханнык бары аҕыйабат кыргыттарга хаммытча уон аҕыстыын аҕай тутаммыт туох илиинэн ыан барбыппыт сөп. Онно биһиэхэ хааны Улахан коллективка туох кырдьаҕас наставниктар бааллара. Кинилэр наһаа үлэһит дьон этилэр сарсыарда алта чаастан саҕалааннар олохто түөртэ кэлэн үлэлииллэр этэ. Бэйэлэрэ кинилэр биһини хаһан даҕаны мөҕө тэһэччибаттар, кинини биһи киһи кинилэри көрөн үөрэнэр этибит. Ол кэмҥэ фермаҕа итии аһылык диэн Аана Егоровна Савина үчүгэй баайдык борщтаах миин ылаайыҥ Иннинэн үчүгэй баайдык үлэлээбитим. Ол дьыл үлэлиирбитигэр араас саҥа систиэмэ бэрэ киирбитэ. Ынаҕы апрель ыйтан таһырдьа төрөтүү, ону түргэн баайдык сарай тутаннар сүөһүнү барытын онно төрөтөн Куһаҕан эбит этэ, тохтоппуттара тамыйах да ыалдьар, ынах да тымныйар. Аны уонна туох эмиэ киирэ сылдьыбыта. Сүөһү последын сууйан саһылга ыытаҕын, өлбүт тамыйаҕы сүлэн олох олох бэлэм куһаҕан баайы туох да киирэ сылдьыбыттара. Хамнаһа быыкаай этэ. Быычыраайы хамнастаах күнэн эрэ ылар этик. Уонна оччолорго биригэдьиирбит Ядрихинскай Володя Попов Егор, Гоша ветеринар, осеменатор Анна Дмитриевна. Инньэ бу кустуҥ айаах үрдээх көхтөөх баайда үлэлээбиттэрэ. Онно аҕыйахта хааска түһүү иҥин һин балайда баар этэ. Бэйэҕэ буон сыллаахха ыҥырыы таһаараммыт үһүс сылбытын хаалбыппыт. Шурка уонна Надька буоламмыт, ол хааламмыт биһигини то ким оччолорго муҥудайдары кытта этибит. Инньэ гынан ол онно ким баар этэ? Шишигин Алексей Спиридонович диэн. Ол кини хайаан Ташкеҥҥа баран күлэйдээн кэлбиппит. Печчэ хоммуппут буолуо. Сүүрбэт ыйыппыт. Оттон кэлэммит оттон эмиэ үлэлээтэхпит дьэ. Үс сыл. Үс сылы быһатта үлэлээн бараммыт онтон хааламмыт олуктаан кэргэн таххан олунан иһэр. Баччааҥҥа урду кэтэх сиһибин эмиэ көрө сырыттаам дии. Тутуу биригээдэтин хасырдаан үлэтэ туохтан аҕалар? Үлэ тылаана буолла Дустаана. Ким бэннэ суола, ким бэтэ ох буола. Атын уот баалар этэ, дьэ, бэйэтэ ох бараллар этэ. Таах курдук. Дьалаан дьалаабынна дьэ. Написан тута буолбут. Дьалаана собойса барабыт. Дьалаана хабынна дьалаан дьалаабыт. Масакка туппут. Аны рабочий надо диэтилэр. Бригада көспүтүм. Даттыккырар дэхпиттэн тыаҕа үөскээбит оҕолор иммиир дьоннорбут бары. Холкуос, сопхуос дьонноро буолла. Билэр эрээрбиттэр син ыарахан баайыта бастаан наар интернакка бэлэмҥэ үөрэммит оҕолор буоллахпыт дии. Онно дьэ тахсаммыт күн аайы эрдэ туруу сарсыарда. Билигин санаатахха, билиҥҥи оҕолор оннук гынар буоллар дьэ билбэтим хайдах үлэт. Биһи олох иһин күн аайы эрдэ баҕайы туран дьэ фермаҕа бар да бар үлэлээтилэр. Онно кураан баайыһыллар буолаллар быһылаах этэ. Туох даҕаны оппут быкаайык буолар аны маннык барыта чөмөхтөһөн кууран-хатан хаалбыт отторо киллэрэллэр. Сүөһүлэрбитин аһынан таҕайан ыраллар да ыраллар. Онно дулҕа эбии бурдуктаан буккуйаллар уонна сиилэс сиэттэрэллэр. Ол барыта дьэ уонна улахан да улахан бочкаларга көөнньөрбө оҥороллор. Ону дьэ таһыы да таһыы. Урукку дояркалар үлэлэрэ наһаа ыарахан этэ. Саахтарын салаасканан соһоллоро, отторун бэйэлэрэ киллэрэллэр. 15 ынах таҕатылар ньирэйдэрин бэйэлэрэ көрөллөрө. Детсад суох этэ, оҕолорун бэйэлэрэ көрөллөрө, килиэптэрин, астарын бэйэлэрэ астаналлара. Биир өрөбүлэ суох үлэлиир этилэр эгэ уоппуска баар буолуутун. Ыарахан буоллахтарына төрүөхтэригэр дылы үлэлиир этилэр. Төрөөтө нэһиилэ ый буолан баран үлэлиир этилэр. Ыарахан үлэни үлэлээн, ыарахан үлэни үлэлээн ааспыттар. Онтон кэнники саҥа хотоннор тутуллан үлэбит чэпчээбитэ. Мин тыһы 909 сылтан үлэлээбитим, көрдүгэннээххэ субай көрбүтүм, сайынын арыы сукка ньирэй көрбүтүм, кыһынын ньирэйбин толооҥҥо көҥүс оҥор көҥүс оҥордоох хотоҥҥо кыстаабытым. Ньирэйбин тыыннаах иитэммин нэһилиэк сэбиэтин дьокутаатынан оҥорбуттара. Онтон саһархаа көспүтүн кэннэ Владимир Миска биэрдилим. Биһэнниирэби инициативнэ уотуу диэннэр. Онтон бэйэбин атын дьон ниирэм биэрбиттэрэ. Оттон наһаа үчүгэйдик үлэлээппит, олор үчүгэй баҕайытык. Онно кыайбатахпытына, хоппотохпутуна бэстирикэ баанньа наар кэлэн этэ. Бу кыргыттар эмиэ тугу да кыайбаттар астарын диэки мөҕө-мөҕө кэлэ көмөлөһө. Ынырык абыраабыттар. Дружно элээх баайтылар. Оҕолор ити уолаттан наһаа көмөлөһөллөр этэ. Бэстиркэй баанньа суох этэ. Дьэ от киллэрити буолла киллэрсэ закыбааска таһыыта буоллаҕына таһаар. Оттон аспытым буола икки качыгар наһаа үчүгэйдик астыыллар этэ. Олох туох даҕаны ньирэйдэр астаралар маннык наһаа үчүгэйдик оҥороллор, сыыйылла сылдьар буолар. Олох киһи бэйэтэ да сиэх курдук. Уонна уоссаны урукку холкуос саҕана сүрдээх тэрээһинэ үчүгэй баата, класс питания дояркалар онно киирэн сынньанар дьиэлээхтэр, остолобуойдаахтар. Сарсыарда киирэн баран киэһэ биирдэ дьиэлэрэ тахаллар. Билигин оннук тэрээһин суох, бары тус-туһунан дьиэбитин бүгэн баран сылдьабыт, хотоммутун дьиэ, хотон дьиэ, хотон дьиэ. Ол иһин оттон ити үрдүк ситиһиилэр ылыллаллар, оччолорго Маяк фирматтан алта да алтыан иккили тыһыынчаны ыабыттара. Мин өйдүүрбүнэ. Сайын буланна наһаа ыарахан этэ, оччолорго биһиги үлэлиир кэммитигэр наһаа уулаах сыллар буолбуттара. Ол кэмҥэ биһиги бу ханан да транспорынан кыайан хааччыллыбат. Транспорпыт суох буолан наар сатыы илдьэр этибит. Мин бу Лэбийэ олорор эрдэхпинэ кыра оҕолорбор хаалларына Лэбийэнэн Маттаабайга ньирэй укуоллааммын Кураанахха кэлэммин ынахтарга эмиэ эмтээммин толоон кэлэн манна мөлтөх бороскулар баал онно эмтээммин онтон сатыы дальше Бэстомоһоххо түһэн бараммын киэһэ ааһан иһэн Томторго сылдьар этим уонна дальше диэбэр Лэбийэ киэһэ хонукпар биирдэ тиийэр оннук үлэлиир этибит хайаан да оннук үлэлиэхтээх курдук сананар этибит суохтан да хаайтарбат этибит Ол онно буллаҕына Василий Филиппович уордьаннаах дояркалыы үлэлээбиппит. Ульяна Павловна Сокольникова, Анна Сергеевна, кэнники Асымнаата дуотта чемпион. Онно эдэр кыргыттар это эдэр кыргыттар бу Петр Анастасия Николаевна, бэйэм үөлээннээхтэрим Попова Мария Дмитриевна. Онно араас биир икки сыл үлэлээбитэ элбэхтэ булла. Владимира Екатерина Михайловна, Ким баара? Гоголева Ульяна Павловна диэтим да. Баара, онно мировщиктарынан Тарыкин Василий Васильевич, Гоголев Илья Ильич, онно оччолорго Вия Механизированнай буоллааччы. Тысыын үлэлиир. Онно онон Владимир үлэлэтэр этэ. Онно биһиэхэ условия баҕа кыһыл муннуктаахпыт. Итии аһылык. 18 сыллаах ата бу Мудай совхозка совхозка чемпионнаан турабын. 99 бырыһыан төрүөх ситиһэммин. Онтон улууска эмиэ миэстэлэһэммин биир оҕус боруода оҕус борооскунан премиялэнэн турардаахпын. Урут оттон уонна урут совхоз ааныттан барыта биир сиргэ кииннээн турар буолан үлэлииргэ үчүгэй этэ. Уһун бөҕө, барыта маҥан халаатынан, маҥан былаатынан сылдьар этибит. Уонна сайылыгынан көһө сылдьар пиэрманы Кэнники Анна Сергеевна иһин буолан үүммүппүт, Анна Сергеевна Кустукка Маякка. Онтон кэнники мин икки ферманан сылдьар буолтум. Осеменатор суох этэ. Осеменаторга ким да үөрэммэт. Онтон үлэлиирбит эрэ били оскуола кэнниттэн тахсыбыт улаханнык туохха эриллибэтэх дьаарка оҕолор оҕото иин буолбатах буолбатах буолан холобура мин иһитээн ыарырҕаттым. Онно буоллаҕына сүөһүлэрбитин тыраахтар баһан аҕалбыт уутунан биэдэрэнэн таһан уулатар этибит. Оннуттан бары наһаа эйэлээхтик барыта ыччаттар наһаа үчүгэй үлэлээбиппит. Онно ветеринарбыт Пестряков Иван Дмитриевич этэ. Ынырык кыһамньылаах, ынырык Барыбытыгар оттон сүбэлээн-амалаан маннык көрүн оттон сүһүөтүн эмтээн-томтоон уонна Марфа Ильинична эмиэ ынах төрөтөрбүтүгэр иһин барытын түүннэри-күнүстэри сүбэлээн-амалаан онно сылдьыбыппыт. Наставникпын Матурина Николаевна этэ. Оннулар томтор сайылыкка барар этибит сайын аайы. Мусталаана томтор сайылыгын. Мусталаахха бараммыт тордуур этибит күһүн. Олунна хайаабыт алталлаахтан ыла тутууга тутуу бригадатын тэрийбиттэр онно бригадирынан анаммытым. Уонна дьэ алталланаар тутууга сылдьан сылдьыбытым. Онно манна бу дьэ толоон объектарын социальнай объектын барытын оҥордум. Икки улахан хотону оҥорбутум. Лэбийэ уонна манна Ороос хотоно диэн, онно суорсуйабын. Инник. Үрдээх көрдөөхтүк уонна барытыгар кыттар этибит. Фестиваль буоллун, субботник буоллун, туохтан да хаалбаппыт. Хаһан даҕаны үлэттэн аккаастаммыппыт суох. Уоннаттан үчүгэй барытын кэпсээбиттэрэ буолбут. Үс сыл отпуската буолла. Хардахпытына Анжелика киирдик. Агаша оҕото ыалдьан балыыһа барбыта. Бэйэм сыырыы бөҕөтө. Отпуска суох наар үлэ да ол иһин оҕото ыалдьыбыт дьахтарга ымсыырабын. Ол курдук чэ көхтөөх погибляеппит. Уонна сайынын буоллаҕына туохха баҕалаах айкаһыылаахпыт. Онно биһиэхэ бостугунан Барашка, Барашка Василий Прокопьевич дьиэ кэргэнэ баара, кини уолаттара биһиэхэ бостугун үлээбиттэрэ. Барашка Василий Васильевич, Прокопий Васильевич нааччы бостуктар этилэр. Олох ынахтарбытын бириэммитигэр аҕалан Үчүгэй баатыкча кинилэр точный режимнээх буоланнар биһи эмиэ оннукка үөрэннэхпит дии. Сарсыарда утуйаппаккын тураҕын. Уонна ону чуочутунан үлэлээбитэ кинилэр ийэлэрэ Анастасия Николаевна наһаа үчүгэй чэнчис олох атахпытын сордоһотто чуочу хоһо киирэр этибит. Очолго да бары да эдэрдэрбит. Уонна хаамай эдэрдэр Гоголев Мотя хаҥа онуһу бүтэрэн үлэлээбитэ. Уонна Мапа честно Улята хаҥа кийиит буолан кэлэн эмиэ кустукка үлэлээбитэ. Декреккэ барыар дылы. Уонна оттон оччолорго тойоммут Кэһэкэевич сөп-сөп киирэ хайыыр этэ. Бөрүөркэ бэйэ быһасыар дылы эрдэттэн кэрийэр этэ кини. От отуга сылдьар кэмнэргэ эҥин. Уонна түүҥҥү харбалбыт Васька этэ, Баһылай Пилиппэбис. Оччоҕо үлэ Түүнүн сүөһү төрүүр маассабай кэмигэр олох наар хотоҥҥо хоноохтуур этэ. Ону сарсыарда киирдэххэ термокилиэккэ утуйа сытар буолар. Били хотон тымныы сиигэ да бэрт. Ону термокилиэккэ кэм сылаас буоллаҕа. Томуйаан кытта онно утуйа токуруйа сытар буолар этэ. Уонна Павла Хэмэн эмиэ үлэлээбитэ онно. Күнүскүлүүр диэн баар этэ эмиэ. Инньэ гынан сарсыарда эрдэттэн хойукка ынаҕы ыады биир курдук. Хотоннор ыккардыларыгар токустуктары кытта күрэхтэһии буолааччы. Онно айны оторго баҕалаах хайын бараммыт отордоон иинтэлэбит. Онтон кураанахпытыгар хайыны быһа көһө сылдьар этибит. Аны балаакка кэлэн бараммыт төттөрү эмиэ кураанахпытыгар баран хайылаан олорооччу. Ядыбытыгар 13 этибит. Аттаталар. Василий Михайлович бригадир, Петя Семен, Ольга Поня, Бөтүк, Тэники үлэлээн баран, үөрэххэ баран баран кэнники эмиэ кэлэммин кыратык маякка үлэлии сылдьыбытым. Маякка үлэлиирбэр уже таһастаах уларыйдаа дии. Мария Игнатьевналаах Анастасия игин бааллар этэ. Онно оттон эдэр дьоннор буолан үчүгэй көхтөөх баайдык диэн үлэлээн-хамнаан Оҕордоҕуттан ферма үлэтэ диэни биллэхпит дии. Уруккуттан эдэр ыччаттар бары хайаан да оскуола кэнниттэн кэлэр баҕалаах этибит. Интернакка олорор буоламмыт дойдубутун дахтар улаханнык наһаа оннук биһитини онно анаатылар диэн оччо-бачча кыыһырбакка кэлэн үлэлээбитинэн барар этибит сразу. Онтон Миэскэ Анна Моисеевна аҕам Чалбахха үлэлээбитим. Онно оҕолоох ынахтарга дояркалаабытым. Онно кэлэн ынах ыырга үөрэммитим. Миронова Евдокия Федоровна Барашкова Мария Тихоновна ынах ыырга төрөтөргө үөрэппиттэрэ бу хотоҥҥо. Миронова Евдокия Федоровна Барашкова Мария Тихоновна Барашкова Степанида Павловна Барашкова Хобороос Михайловка Хобороос Местова Софья Хочуоччуттуур этэ. Ити сыл ынахтары оҕолорун арааттаабыттара. Бу курдук үлүйэ сырыттахпына Лебья улахан механизированнай хотон тутуллубута. Онно барбытым биир сиргэ түммүттэрэ, хайаасталара барытын. Уонна оччолорго Нирэгэ астара наһаа элбэх этэ. Арааһа барытын оҥорор. Сухой силипкэ диэн мин диэнтэн. Бостум биирдим этэ ол Үчүлүөдэ иһин элбэх үлэлээтэм, хоппуос ыһыллыаннаах уҥуттуйа сылтан ыла. Ол онно иһин ниирэ өллөҕө дии. Онно дьэ ким кэлэр? Петухов диэн. Юрист. Юрист. Ол дьэ Петухов кэлбит үһү диэтэҕэ били ниирэ өлбүт буола куттанабыт аҕай дьонно хонтураан ыран ыраллар дьонно уочаратына киллэрэллэр. Онно көрүдүөргэ туран ынырык куттанар этибит ол киһиттэн. Вообще мин маннык уола наһаа куттанар этим. Дьэ тугу оҥоро сууттаах таһааран диэх курдук. Тэбили саныырбан оннук эбит. Уонна кустук кустуктар даҕаныттан бэккэ ыыллар этэ, балтараа тыһыынча тараһа түспэтэхтэр эбит уолу. Уонна Баһылай Пилипович Пилипович бэйэтэ старшай киһи Үс тыһыынча тиэрдибитэ быһылааҕа, мин хайдара оннук курдук өйдүүбүн. Мин оттон эмиэ ол фермаҕа илии быһыытынан тиэһиргэн истэр буоллаҕым. Ол да үчүгэй баҕайытык үлэлээбиппит. Кармасыах туох той барыта эбии аһылык барыта оҥоһулла турар. Үс кочегар үлэлиир нуормаһыттар уонна тракторист иһин кармасыаха үлэлиир трактористар от тиэр, сиилэс тиэр тракторист. Олох бу көмүк биһигин олох ыыппат этэ. Ханан даҕаны. Ону олох саппыгынан мен сотоһо гынньах наар хаппыгынан хайылаабытым. Онно быһалыы туоруур этим хааман эргийэ быһыраҕа сумка быһыган баран. Дьэ курдук антан арааһынай ыарахан диэбэт этибит оччолорго дэл буоламмыт. Ол да буоллар оттон ол туһааттаах нэһилиэк олоҕор барыта активнай иһин кытта сатыыр этибит. Туохтан женкомитет киэнэ буоллун, туох спортивнай да буоллун. Оччолорго били зонанан диэн күрэхтэһии бөҕө буолар, тэрилтэнэн диэн буолар. Онно саҥа кулууптаах этибит. Ол кулууппутугар дьэ күрэхтэһии бөҕө ойун бартыан кыттар этибит. Решетникова Надежда Ивановна үлэтэ Савина Анна Егоровна үлэлэппитэ. Онно буоллаҕына чэ элбэх киирии тахсыах да уларыйыы кэлиэтиги оҕо буолар буолла. Кэнники аренда диэн буолбут. Убайым Книжка Иван Игнатьевич хайаабыта, халайбыта. Жанна Федоровна, Жанна Федоровна үлэлээбитэ. Дьиҥэр ассигнация үлэтэ чэпчэки диэннэ миигин олох үгүн олохпоттор, туох доярка буолбуттар, туох борооску көрдөрөллөр, отчуотчут олох постоянно механизмтан түспэт. Эппилээтэ диэн куугунат да куугунат, арыы таптайын имэттэммит. Наһаахта хоппос иһин бэйэм көхпүтүн үлэлээппит, уолу көрө-көрөбүт диир курдук. Онтон кыргыттар буоллаҕына уопсай дьиэҕэ ким Варя, Марианна, Катя онно биир хоско Егор Яша бары бииргэ олорбуттара. Онно бары наһаа үчүгэйдик эйэлээх баатык илдьибиппит. Биһинар туора ремонтный курдук этибит. Сүөнэхтэрбин маякка дыллар этэ. Уонна аспыт иҥмиэхтэрдээх хайаан да кыра буолааччы. Күн аайы биэстэ иһитинэ көрүнэргэ таһаар этибит, саамай уонна бааһы көрөр этим. Кыһыннары хайыннары. Ону таһынан дулхабыт диэн, сиилэспит диэн элбэх. Онтон дьэ сут, сут кураан дьылларга ас таһыл устата хэттэ оноо сыллаах таһаалаах наар нуотара Колума эргин үрэхтэргэ окко сылдьыбытым. Уонна манна эмиэ сылдьыбытым, уонна илдьибитим онно үчүгэй туохта кэлбит барбыт үчүгэй бырааттар Арасков Роман Крисянович игин Местников Василий Васильевич ити сүрдээх үлэһит уолаттары кытта сылдьар этим. Онно отор диэн хоччо тоһуоҕа ыччата тоһуйун даҕаны титиик үчүгэй күрүөҕэ тахмианах баайталааннара. Четигудун хааччыйдаһанныбын үчүгэй туох наставниктардаатыбыт. Билигин махтанаһанныбын олох кини Марфа Ильичнаҕа кини бэйэтэ элбэх оҕолордоох, соҕотох ийэтэ уонна хайдах курдук кини итинник сыралаһан үлэлээбитин олох билигин атааннаабаппын. Оҕолору уолаттара наһаа көмөлөөх этилэр. Ол сыл былаана Хайылка эмиэ мин Томторго хайылаабытым, онтон ол күҥҥэ Торовна отордооһун диэн буотта. Онно Муслааха барбыппыт оторду. Отордуур үчүгэй баайы этэ гынным эрэ күһүн наһаа тымныы этэ. Титиигэ куһаҕан баайынньыгынан бу тэлгэ тиэргэни бииргэ налыктары баайан баран тубус тыҥҥа хаарын ынан ынахтатыыгын. Уонна туох отон балаҕаны үчүгэй баайы кыра дьоҕус үчүгэй баа балаҕаннаа этибит. Уочаратынан повардаан киинэҕэ эҥин Куоста массыынатыгар Ганя батаатыгар олорсон Томторго ээ бу толооҥҥо кэлэр этибит. Хамнаспыт оччолорго баһаам буоллаа дии. Баамыллар этибит. Хайынын даҕаны, кыһын даҕаны таһын эмиэ уолларбакка курдук ыаччыбыт. Хас хаһан хаһан? Хайын икки мэһэхтэн тахханы ылааччыбыт, хайынын мэһэхтэн тахха оччолорго ол хаччы элбэх курдук буолар. Чүүй хаччы. Икки мэһэх Мин кэргэним Попов Петр Константинович эмиэ хос саҕана үлүбэҕэ булла. Олох сварщик, хайаан да күн аайы кини ону-маны дьаһайан. Онтон кэнники туох механизатордаабыта, трактористаабыта. Хос ыһыллырлы маннаа туохтар бары. Онно үлэлээн-хамнаан кэллэхпит. Бу хотон икки кынаттаах этэ, соҕуруу хоту хотоҥҥо арахсаллара, соҕуруу хоту механизированнай этэ. Хоту хотон Илиинэн үлэлииллэрэ, мин соҕуруу хотоҥҥо ыстаарсайынан ылбыттара, ынахтары муостарын быстаталаабыттара уонна босхо сырытыннарбыттара. Автопоилканан уулуур этилэр, төрөөтүгэр да ынах элбээтэҕинэ дуойкалыыр этибит, кыһынын хаамтара сылдьан илиибитинэн ыырбыт эрэйдээх баҕайы этэ, саахтан илдьи кэһэн кэбиһэн кэбиһэр этилэр. Күрдьэргэ дьаабы этим, отторун доярка, отторун долборукка уорбаһыттар уган кэбиһэллэрэ, долборуктарын бары барыта сабыллаах этилэр, ону аһатар аһатар этибит. Онно вообще наһаа үчүгэй ити Настаабыйга хайылаабытым Дэбиэнэн эн биһи Куура соҥорго үөрэтэ-үөрэтэ түлээппит аҕай дии. Дэбиэҕэ, бэс муһахха, түс биэрмээн ниирэ көрбүппүт. Бостун хаһан да үлэлэр сүүһү көрбөтөх киһи ниирэ көрүүтэ тиһин биир оҕо курдук. Аны ыарыйдахта кыайан утуйбаккын. Ордук үлэлээбиппит. Онтон Дьэ, туох буолбута? 85 сыллаах этэ. Эһиги косилка управляющайда миигин биирдэ ыҥыран ылан эбэт тартыыстыыгын да диэбит. Онутун тоҕо аккаастаныахпын мин үлэлии киирбитинэ аккаастаммат этим, онно сөбүлэспитим. Онтон онтон тартыыстаабытым 88 сылга диэри. Уонна дьэ оччолорго комсомол игин баар буолан дьоннор бэйэтэ патриотическай тыыннаах олороллор. Ким туох диэтэ төттөрү эппэккэ бардыар олох баран иһэр этибит. Коммунист партия эппитинэн иһэр этибит. Ол иһин ким бүөҥҥэ диэри ол тыыммыт сылдьар буолла. Барытыгар ким кыттыга сатыыбыт. Уонна кыргыттар чабарын хааччыды көхтөөхтүк үлэлиир этибит. Олох ырыанан тойугуна сылдьар этибит ыарахан үлэ диэбэккэ туох бырааһынньыгы да наһаа үчүгэйдик ылар этибит. Аны саныыбын ол Аҕалаахтан киирэммин манна киинэ, киинэ буолар этэ. Киинэҕэ дьэ отто сүрүн сылдьа сирбит киинэ буолла. Онно киинэҕэ киирэн баран чахасы түүннэри Бараммычча хас хойут килиэбинэ хойут тиийэн дьэ сарсыарда миэрдэ туран лекция тахсар буолар. Онно ол хайын чүөчэлэр олу бары матасыкыл ыытар буолтара дии. Бырахтары хайаан да буолар этэ. Үчүгэй баҕайы. Уонна оттон Отордооһуҥҥа устайынан сир аһа да дэлэй этэ уонна куобах иин үүрэр этибит. Үчүгэй баайытык отордообуппут. Иннинэн аҕыйах да балтараа да сыл буоллар үчүгэй баайытыттан совхоз үлэтигэр үлэлээтэҕим диэн. А то биһиэхэбит Василий Васильевич Гоголев эмиэ то ол үөрэммэтэх буруйугар 20 сааһыттан сылгы иитиитигэр баран онно үлэлээн билигин ото пенсия таххара чугаһатаа дии. Оҕуруу хотоҥҥо Миэскэ Марфа Ильична Сремянская Прасковья Семеновна, Миэскэ Марфа Петровна, Слепцов Василий Филиппович, Слепцова Екатерина Филипповна, Слепцова Матрена Саввична, Миэскэ Татьяна Егоровна, Братка Марфа Максимовна, Савина Анна Егоровна үлэлээбиттэрэ. Бэтэринээрдэр кэнники кимнээх буолбуттара Капырина Марьяна уонна Хойутаана Маша. Наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр этэ. Дайааркалар эмиэ сүүр баҕата уон хонноро-хонноро биэрэн иһэллэр. Дайааркалар. Онтон эмиэ дьэ уларыйыы-тэлэрии буола Хаҥалтаҕа Петр Львович Решетников диэн управляющай буолар. Ол ол олорон былаана аны миигин сулбу тардыалан бригадир оҥорон кэбистэ. Онтон дьэ ол бригадир, хонуу бригадир таһаалаантан халайыр үлэлээн управляющайдаан кэнники табаарыстыба тэринэн онтон ыһыллыы-тоҕуллуу Россия батынньы ыһыллан аны баайбыт туолбут ол мунньуммут баайбыт туолбут бата чааһынайга барааллар. Паай үллэстиитэ сүөһү-ас, соһуу-сыһыы, хотон бата кураанахсыйаҕын. Билигин буолан саныыбын бу итинник ыҥырыы баар буолан иһэр. Баччааҥҥа дылы ити сүөһүлэрбит билигин да бааллар дии саныыбын. Онно Нуотараҕа бэйэтигэр хаста да оттообуппут. Нуотараҕа улаатыгар эһибинэн, чэллэбинэн, лөҕөттүмэнэн барытын оттообуппут. Ити кураан кураан дьылларга манна холлумана. Бие оройуоҥҥа маяк фирмалар басына кэккэлэгэ сылдьыбыппыт, тобулнаамиан ылбыппыт. Үчүгэй иилээх бааттар кустук фермалыын кэккэлэһэ биир кэккэлэһэ үлэлии буолла. Биир сиргэ түмсэр кыһыл муннукка. Урут киһи барыта үлэлээх, биирдэ оҕо киһи үлэтэ суох сылдьыбат. Өрөбүл диэн суох, бу долгуйсан бүттүм этэ. Хайыгын ыарыйдахына вообще эйигин холбуйбаттар, ыалдьа-ыалдьа үлэлиигин. Ола биэстии тииһи турдара-турдара киирэ аһахха үлэлиир этибит. Ол сүөһүбүт аспыт оттон билиҥҥээҥҥи диэри бу биһигини иитэ-аһата олорор буолуохтаах дии саныыбыт. Мин биир ол туохтара сээрэлэрэ баар буолуохтаахтар. Ынахпытын кэнники 16-лыы, 17-лыы ынахпытын түҥэтэн биэрбиттэрэ. оҕуһунан доярка. Сокольника Михаил Абрамович икки атыыр оҕуһунан ынах саптарара, хотуу хотон барыта илии үлэтэ этэ. Онно бааллара Местникова Матрена Николаевна, Слепцова Татьяна Михайловна, Красильникова Надежда Ивановна, Окоемова Анастасия Семеновна, Местникова Елена Ивановна, Сокольникова Елена Степановна, Гоголева Федора Ивановна, Тарабукина Татьяна Ефремовна, Сокольникова Мария, Мария Ильинична, Слепцова Христина Михайловна, кэнники Чыаппараттан Анисия Саввична, Мария Чалкина кэлэн заявкалаабыттара. Онно хоппуоспутуһуна хаалан мне үлэтэ суох буолан онно манна үтүөх хатаах үлэлии сылдьаммын бу кэнники бурыҥҥаттан диэххэ эмиэ билиэм сүөһү боруодасын тупсарыыга үлэлэһэ сылдьабын диэххэ Оннотон билигин ылла сүгэни тута сылдьабын почти то томуна суох сылга биирдии сылга биирдии кили эбийэ илдэрэн иһэбин ол эмиэ үчүгэй Это мин отчуттан наһанна консерве кыттыбатыттан кэргэним олох уол онтон маппат этэ. Дьэ онон манан оттон туох эҥин массынан бараллар буолла кузовой. Онон манан уһук уһук гастролдууллар этэ. Онда биэрбиттэрэ мотоцикл. Уонна адьас ааммынай үлэ үһүс сылбын итэ сылгы унтуута биэрбиттэрэ. Ондаҕа. Ньирэй көрөөччүлэр Окуямов Нина Николаевна, Барашкова Аксинья Романовна, Сокольникова Анна Сергеевна этилэр. Дьон үлэлээх уонна үчүгэй баҕайы эдэр буоллахпыт дии. Үчүгэйдик аһанныбыт. Онно биһи дьоммут сүрдээх үлэһит тоҕо дьоннор кэлин да хайдар перспективлээх үчүгэй иһиккэ олоробут. Онон кэлин уһугар улахан хаһаайыстыбаҕа тэринэр киһи кыахтаах үчүгэй буолла дии саныыбын. Бэйэм туохпунан. Ол онно сүөһү специалистары тутан сүөһү продукциятын үрдэтэр сүөһү кылаастаах сүөһүлэри иитэн таһааран олору сүүрдүк көрдөхпүтүнэ иһиттэхпинэ баай тотто олоруохпут дии саныыбын.